пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Телевидением мы гъэм юбилейр егъэлъапӏэ, ар псоми дощӏэ, абы ипкъ иткӏэ ди архивым хэлъ гъэтӏылъыныгъэхэр, дыщэ фонд жыхуэтӏэ ди нэтынхэр къыдогъэлъагъуэ, ахэр ягъэхьэзыращ мыбы щылэжьауэ щыта редакторхэм. Театрым и махуэм ехьэлӏауи нобэ дэ федгъэплъынущ ди лъэпкъ гъуазджэр лъэ быдэкӏэ увыным хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа актёрхэр, драматургхэр, режиссёрхэр, театрым зиужьынымкӏэ я гуащӏэ, я гъащӏэ хэзылъхьа ди цӏыху телъыджэхэр. Абыхэм дэ дыфхутепсэлъыхьынущ езыхэм я гукъэкӏыжхэмкӏэ. Нобэ дэ къедгъэблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэрым гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Къэбэрдей драмэ театрым и артист Балъкъэр Тамарэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тамарэ, мис нобэ зэрыжысӏащи, ди гуапэу дытепсэлъыхьынущ театрым и къежьапӏэ хъуам, абы зиужьынымкӏэ, ар лъэ быдэкӏэ увынымкӏэ, зэман мытыншым, зэман хьэлъэм, цӏыхухэм я псэукӏэр щыгугъум театрым гулъытэ хуащӏу ар адэкӏэ кӏуэтэным, гъащӏэм, зэманым декӏуу щытын папщӏэ, абы и къызэгъэпэщакӏуэхэм дытепсэлъыхьмэ ди гуапэт. Дызэрыщыгъуазэмкӏэ, Тамарэ, япэм щыгъуэ театрыр иджыри Къэбэрдей-Балъкъэрым щыдимыӏэм щыгъуэ колхознэ-совхознэ самодеятельность жиӏэу диӏащ. Мис абы тӏэкӏу и гугъу къытхуэпщӏамэ ди гуапэт. Мис ауэдэу япэ дыдэ театрым къегъэжьапӏэ хъуар мис а колхозно-совхозный театр жыхуиӏэм хуэдэу ящӏащ. Абы япэ дыдэ щылэжьахэм ящыщ Дыщэкӏ Кӏунэ сымэ. Си гъащӏэм щыщ нэхъыбэ зытезгъэкӏуэдар театр лэжьыгъэра, актёр лэжьыгъэра. Абы япэ изгъэща дунейм теткъым икӏи изгъэщынукъым. Нобэ щӏэрыщӏэу сыкъалъхужами дунейм теттэкъым. Псалъэм папщӏэкӏэ иджы тӏэкӏу еджахэр фӏы ӏейуэ зэрыпсэури сощӏэ. Дэ игъащӏэкӏи абыхэм далъэщӏыхьэнукъым, ауэ иджыпстуи щӏалэ сыхъурэ сыкъэувыжауэ щытам дунейм теттэкъым къыхэсхын актрисэ фӏэкӏа. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, псы къабзэм хуэдэщ артист къыбдэджэгур. Абы щыгъуэ утемышыныхьу, мыбы нэгъуэщӏ реплик къызитынщ, мыр ебэкъуэнщ, сытщ жумыӏэу, а артистым уи гумрэ уи псэмрэ къыбгъэдэкӏыу уздэлажьэ нэужьым мис мы псыежэхыр къэзыгъэувыӏэн щыӏэ. Мис апхуэдэщ. 1373 гъэм абы къыщынэмыщӏауэ цӏыху 90-м щӏигъу ягъэкӏуащ еджакӏуэ, актёру еджэну. Уэ зэрыжыпӏам хуэдэу хэт дохутыру лажьэу сэ сщӏэрэ, хэт къалэм къакӏуэщӏэми имыщӏэхыу. Мис ауэдэу. Москва еджапӏэ зэрыкӏуэ закъуэм щхьэ зищӏысыр ямыщӏэу, артисту. Артисту. Зэрыкӏуэри ямыщӏэу кӏуа куэд яхэтщ. Нтӏэ, кӏуащ. Ну, мы щӏалэгъуалэ я щӏалэгъуэу, я сабиигъуэу зыжыпӏэ хъунущ абы школыр къаухагъащӏэу. Къэзымыухаи яхэтащ абы. Паспорт зимыӏи яхэту. Паспорт зимыӏи яхэтащ. Мис ауэдэу кӏуэщ абыми гуп хъарзынэ. Мис а ди театрым и артист пажэу щытахэр къаухри къагъэзэжа нэужькӏэ, мыдрей гупи зы гупи хыхьэжащ. Мис а колхознэ совхозым мохэр еджэхукӏэ щылэжьахэри зытӏури зэхыхьэжщ абыми, мис абдей къыщежьауэ профессиональный театр. Театр къыщызэӏутхар 1190 гъэм октябрым и 153-рэщ. Къэбэрдей-Балъкъэр государственный драматический театркӏэ зэджэ труппитӏ хэту. Къэбэрдей труппэм художественный руководителу студием щезыгъэджа Андрей Андреевичыр ди гъусэу къыдэкӏуэщ аби мыбы театрым художественный руководитель Кабардинской труппэм ягъэуващ. Еджапӏэр къауха нэужькӏэ ди артистхэм ящыщ куэдым пьесэ езыхэм ятхыурэ джэгужу щытащ. Шортэн Аскэрбий иджы и драматургыу, иджы и режиссёру ауэдэу ядэлэжьащ. Мыдэри Мыд Хьэжмусэри ари режиссёру щыӏащ. Абы режиссёру ирагъэджэну япэ дыдэу ягъэкӏуахэм я цӏэ къисӏэну сыхуейт. Ахэр адыгэ студием къыбгъэдэкӏыу Шортэн Аскэрбийрэ Мыд Хьэжмусэрэ, балъкъэр студием къыбгъэдэкӏыу Геляев Рамазан, урыс студием къыбгъэдэкӏыу Юрий Седоков жери, мис а плӏыр япэ дыдэу режиссёру ирагъэджахэм щыщ, адрейхэр артист ӏэщӏагъэм хурагъэджащ. Махуэ къэсыхункӏэ студием щеджэ, Къэбэрдей студием щеджэм, театральнэм щеджэм псоми пропускной билетыр къыдатырт. дэтхэнэ театрым дыкӏуэну. Апхуэдэу МХАТ-м я спектаклым еплъыну апхуэдэ билет къызэӏэрыхьа мыкӏуэу къанэтэкъым. Абы кӏуэхункӏи еплъырт. Дэ ди театрми кӏуэрт, конечно, абыи еплъырт. Абыи мыхьэнэ иӏащ. Яфӏэгъэщӏэгъуэну абы театрым хуеджэну кӏуащ, кӏуам нэхъыбэм театрыр зиӏысыр ямыщӏэу кӏуащ. Хэт къалэм къэкӏуауэ Москва ягъакӏуэм мыуэду мыс щыжаӏэм щыгъуэ зэрыхьа мо гупыр. Еджэурэ ягу дыхьа хъунщ, фӏыуэ ялъэгъуа ӏэщӏагъэри. Мис а Москва щыӏа ди щӏалэгъуалэ актеру хуеджахэм ар урысми, адыгэми, балъкъэр студиехэми щхьэхуу спектакль щырыщ ягъэхьэзырри къыздашэжауэ щыта. Дипломный спектакль къыздашэжщ, мис абыхэм джэгуауэ щытащ, абыкӏэ къызэӏуахауэ щытащ япэ зрителым ӏущӏэныр. Ди театрым и къежьапӏэр ди адыгэ ди адыгэ тхыдэм и курыкупсэм хэту аращ. Унагъуэрикӏ, уи бынрикӏ, уи лӏырикӏ псори къыбдэӏэпыкъун хуейщ уэ образ щыпщӏым дей. Улэжьэну ухуеймэ, упсэуну ухуеймэ, псалъэм папщӏэкӏэ, а уэ пщӏэр зрителым и деж нэсын щхьэкӏэ, ахэр дэӏэпыкъуэгъуу уиӏэн хуейщ. Режиссёрыр къызэрыбдэӏэпыкъу дыдэм хуэдэщ а уи унагъуэри къызэрыбдэӏэпыкъур. Унагъуэмкӏэ гукъеуэ гуэр уиӏэкъэ, ар занщӏэу макӏуэри щэ къыбгурыӏуакъэ, ӏэштӏым гъущэкӏэ жыхуиӏэм ещхьу къоуэ. Уи унагъуэр зэпэщкъэ, уи гур жанкъэ, уи лъэр щӏэкӏыркъэ, мобы щыгъуэмикӏ фӏыуэ улэжьэнущ, уи лэжьыгъэри фӏыуэ ялъагъунущ зрителым. Иджыри, Тамарэ, и гугъу сщӏыну сыхуейт, мис а ди щӏалэгъуалэр минрэ щибгъурэ плӏыщӏ гъэм Москва ГИТИС-р къэзыухыу къэзгъэзэжахэм я нэхъыбапӏэр занщӏэу армэм зэрыдашар. Абыхэм я цӏэ къисӏуэну сыхуейт, Болэ Мурат, Къаныкъуей Зумэ, Къэрэгъул Сэрэбий, Къардэнгъущӏ Зырамыку, Тӏыхъужь Алий, Гъэсэн Хьэбашэ, Шэрий Азрум, Щхьэгъэпсо Мухьэмэд, Ерчэн Сэрэбий сымэ, нэгъуэщӏхэри. Мазитӏ, тхьэмахуитӏ, мазэ иримыкъуу театрым щымылэжьауэ, театрым ауэдиз фӏэкӏа щымылэжьауэ, армэм дашри, армэм щыӏэу Хэку зауэшхуэри къытехъуэжри, Хэку зауэшхуэм хэтауэ щытащ. Мис абы къагъэзэжа нэужь театрым нэхъ зыщиужьар. Нтӏэ, къагъэзэжщ абыми, итӏанэ моуэдиз цӏыхухъу театрым хэмыту гугъут, тэмэму, нтӏэ, къэувыӏауэ щытати, къыщагъэзэжам щыгъуэ пьесэ куэдӏи къащтащ, телъыджэу джэгуащ. Актёрыр мыгъуэу драматургым егъэтх мы унэм щӏы зытелъ егъэсыж, ухуей-мыхуеймэ щыгъэлъ гъэсыж ар. Зыри уасэкъым ар. Актёрым къищӏу ар имыгъэувмэ. Лӏо, лӏо птхыр зи уасэр? Фыжынущ ар зэгуэр. Ауэ актёрым ар Народым хихьэрэ яригъэлъагъуу щытым, зыгуэрым зыгуэр игу къинэнщ, зыгуэрым и щӏэблэ цӏыкӏум передать хуищӏынщ ар, иритынщ ар абы. Мис апхуэдэурэ. Актёрскэ жыпӏэу. Да. Уэ актёр ӏэмал имыӏэ уимыӏэну. Мы дунейм тетым драматургым итх мыхъун, правильно ар тхауэ щытмэ. Статья сытри итх хъунущ драматургым, ауэ хъууэ ищӏын хуейщ. А ищӏыр хъууэ ищӏмэ, всё. Пьесэ къудейкъым тхыгъэ дэтхэнэри-щэ фӏыуэ тхауэ щытмэ, художественнагъ жыхуаӏэм къитӏасэу щытмэ, абы зэманми сытми емыхьэлӏауэ сыт хуэдэ зэманым дежи ар щӏэщыгъуэу си гугъэщ. Абы хэмылъӏамэ, и темэ фӏэкӏа, а къызыхуэзытратхыхьа зэманым зыгуэркӏэ пэджэжу афӏэкӏа хэмылъауэ щытмэ, шэч хэмылъу апхуэдэр жьы мэхъури, театрми къыхуэӏэтыжынукъым, нэгъуэщӏми къыхуэӏэтыжынукъым, цӏыхум и гум-щэ апхуэдэу узэрыдыхьэн абы хэмылъу щытмэ иджыикӏ абы и гум дыхьэнукъым. Сэри сыкъапщтэу щытмэ, сызэрысабий лъандэрэ хэт имыщӏэхыу кӏуами, сэ сызэрысабий лъандэрэ а ӏэщӏагъэм сыщӏэхъуэпсу, сыхуеджэну сыхуейуэ арати, Сыкъыщыкӏуэжам щыгъуэ ди анэм укъащтэнукъым жери гуфӏэт. Сыкӏуа, сыкӏуа щхьэкӏэ занщӏэу сыкъащта театрым. Си насыпым кърихьэкӏа хъунт, си натӏэм къритха хъунт а ӏэщӏагъэри. Мис а нэхъыжьхэр, нэхъыжьыфӏхэр хуабэу къысӏущӏащ. Езыхэр зэрыӏыгъыу, я гъащӏэр театрым щагъэкӏуа жыпӏэ хъунущ абы. Пщэдджыжьым щыщӏэдзауэ сыхьэт пщыкӏузым репетицэм щӏэддзэти, репетицэр дыуха нэужькӏэ сыхьэтищым автобусым дитӏысхьэти, пщыхьэщхьэ къэс дежьэу щыта къуажэ, къуажэ къэткӏухьу, дыджэгуу. Я быным уэду фӏыуэ сыкъалъагъуу щытащ, сыт иӏыскӏи гулъытэ къысхуащӏу. Ауэду езы артистхэр жыпӏэу щытмэ, артист телъыджэт. Мыр нэхъыкӏэщ, мыр нэхъыфӏщ жыпӏэну, мис и пӏэ имыту зы артист щыӏакъым. Псори сыт и лъэныкъуэкӏи комедие къапщтми, драмэ, трагедие сыт къапщту щытми, хуэӏэзэу щыттат. Гушыӏэ дахэ яхэлъу щыттат. Зы унагъуэм къилъхуам хуэдэу зэхущыт. Ерыскъы, зыгуэрым ерыскъы къыздищтауэ щытым, псоми здэтшхыу. Зыгуэркӏэ е зыгуэр сымаджэ хъуам, псори дауэ хъуауэ пӏэрэ сыт жытӏэу. Телъыджэ, гуп телъыджэу щытащ. Нэхъыжьыфӏхэм семыджауэ, а зэманым иджыри седжатэкъым, ӏэщӏагъэм сыхуеджауэ щыттэкъым, ауэ итӏани къыздэӏэпыкъуу, ауан сыкъамыщӏу, хуабэу, щабэу къыздаӏыгъыу, мис мыбдей мыуэду пщӏын хуейщ. Моуэ тӏэкӏу ехъулӏэныгъэ сиӏэу щытым дахэ дыдэу уджэгуащ, мис тэмэму уоджэгу, хъарзынэу артист бэлыхьлажьэ ухъунущ, уэ зы бэлыхьлажьэ къыпхэкӏынущ, жаӏэурэ сытрагъэгушхуащ, нтӏэ. Театрым гъащӏэр Вообще егъэдахэ, къеӏэт. Псынщӏэ ещӏ гъащӏэр театрым. Зи адэ, зи анэ фӏыуэ зымылъагъу щыӏэкъым, а фӏыуэ илъагъу и адэ, и анэр ӏэщӏэкӏам хуэдэу, дунейм ехыжам хуэдэу, а дунейм ехыжар къэхъужауэ къащыхъуащ театр япэ дыдэ. Ди цӏыхум щахыхьам. Нэхъыжьхэм жаӏэжу ӏэджэ хъыбар къекӏуэкӏыжу щытахэщ. Къуажэм нтӏэ выгу сыткӏэ кӏуэхэу щытащ, автобус ауэдэу сыту яӏэтэкъыми, къуажэ здэкӏуэм джэгуа нэужькӏэ жэщым унагъуэ-унагъуэрэ зэбграшт мо артист гупри. Нэху къыщекӏын хуейуэ, етӏуанэ махуэм е къежьэжу, е адэкӏэ кӏуатэу нэгъуэщӏ къуажэм щыджэгун хуейуэ щытти, зы пьесэ здэджэгум зауэм теухуауэ, зауэм мыст, предателу мысту хэту зы роль хэтт, а ролым Ширей Азрум джэгут. Арат, спектаклыр ягу ирихьащ, еплъащ, ӏэгу еуа сэ сщӏэрэ, итӏанэ унагъуэ, унагъуэкӏэ зэбграшын хуей хъунщ абыми, псори зэбграшри, Азрум мыгъуэр къагъанэ. Мыр артистуращ, мыр и ролура, мыр моду джэгуауращ. Зы цӏыкӏу дэ тщӏэкъым, мыр предателу джэгуащ, ди унагъуэ дэ ар идгъэхьэнукъым, бысым иридгъэхынукъым, хьэуэ тшэнукъым, жаӏэри, сыт ящӏэнт, Болэ Мурат мыгъуэр къанэщ абыми, а клуб щӏыӏэм жэщым щӏэлъагъуэу щытащ. Ауэдизкӏэ цӏыхум ягу дэхьу ягъэзащӏэ ролхэр щытти, мис а сценэм зэритыр гъащӏэм ауэду къащыхъут иныкъуэм деж. Цӏыхухэм я фӏэщ хъут. Я фӏэщ хъут, я фӏэщ хъут, мис ар ӏэджэ и уасэщ, мис а цӏыхум и фӏэщ ухъуу, угузавэм къыбдэгузавэу, угуфӏэм къыбдэгуфӏэу, къыбдиӏыгъыу, мис волшебная сила театра жыхуиӏэращ ар. Театрым утепсэлъыхьын щхьа, япэ дыдэрауэ театрым и цӏэ зезыхьэ Щоджэнцӏыкӏу Алий утемыпсэлъыхьыпӏэри иӏэкъым. Щоджэнцӏыкӏу Алий театрым и цӏэр зэрихьэ, театрым абы и цӏэр зетхьэ къудей мыхъуу, Алий лъэкӏыныгъэшхуэ иӏащ дяпэкӏэ. Абы и лъэкӏыныгъэр къэзыгъэлъагъуэм ящыщ зыщ Къамботрэ Лацэрэ, Мадинэ. Цӏыхум и бын къилъхуар-щэ къыбгурыӏуа и гущӏагъым къыщӏитхъащ. Дэ роль дгъэзащӏэхэри точно ди гущӏагъым къыщӏэттхъа ролхэрщ. Дэтхэнэр къыхэбгъэбелджылыкӏын абы? Пьесэ нэхъыбэу зытхахэр Къардэнгъущӏ Зырамыку, ӏутӏыж Борис. ӏутӏыж Борис и пьесэ куэд и пьесэ телъыджэ дыджэгуащ, комедие жыпӏэу щытми, дэ ди Феня къыщацӏыхуари, Феня пщӏэшхуэ иӏэу щыхъуар, мис а ӏутӏыж Борис и пьесэ Жьэмыгъуэ Африки жиӏэу Жьэмыгъуэ теухуауэ моуэ зыбжанэ, пьесэ зыбжанэ къекӏуэкӏащ. Итӏанэ къыхэзгъэщыну сыхуейт Акъсырэ Залмыхъан и тхэкӏэр. Абы и пьесэхэр мыдрейхэм емыщхьу усэбзэкӏэ тхауэ щытт. Ар дауикӏ нэхъ гугъу хъунт зэбгъэщӏэнуи птхынуи. Иджыи нэхъ гугъут, иджыи тфӏэгъэщӏэгъуэнт. Сэ къыслъысу сыкъапщтэу щытмэ, Акъсырэ Залымхъан и Адиихум сыщыджэгуауэ щытащ. Зэгуэр мыпхуэдэ мыс гуэр, дискуссэ гуэр екӏуэкӏыу жысӏат, уей сэ седжамэ дунейм цӏыхуу тетыр усэбзэкӏэ згъэпсэлъэнтэм, нэгъуэщӏкӏэ сымыгъэпсэлъэн жысӏэри. Зэпсалъэмэ, усэкӏэ зэпсалъэу. Адрей драматургхэм Залымхъан ебгъэпщэ нэужькӏэ, Залымхъан и бзэм хуэдэ сценэм ущрипсэлъэну, ущрилэжьэну, ауэдэ сэ зыми пэсщӏыну слъагъуркъым. ӏейуэ бзэ дахэ бгъэрылъщ. Актрисэ бэлыхьлажьэ диӏахэщ Балъкъэр Калисэ жыпӏэм иджи комедийну, иджи драматическэу, иджи трагедийну, Дыщэкӏ Кӏунэ, хэт Таужан, Щхьэгъэпсэу Таужан, хэт къапщтэу щытми Къумахуэ Хужьэ жыпӏэм, псори, псори. Нтӏэ, Алий и ӏэхъуамбэр ищӏым, и лъакъуэ цӏыкӏур а башым иригъэкӏэрэхъуэкӏым, Алий къихьаӏэ залыр дыхьэшхынут. Артист къэсхункӏэ сэ урысыбзэкӏэ жысӏэн си амплуа зырыз яӏэ. Къапщтэмэ, сэ, ну, роль адрей, ну, мыдыхьэшхэну роль гугъу гуэр е сщӏэ мыгъуэрэ, драматический роль гуэр къызатым, зрителым сэ принимать сащӏынукъым, къыдэсаси. Къыдэса дыхьэшхэн дыджэгурэ, сэри сэ фӏы дыдэу сыджэгуфынукъым. Отелло къызатым мизансценэр сщӏын, зы текстыр зэзгъэщӏэн, ауэ сэ Отелло сыхъунукъым, Гамлети сыхъунукъым. Москва декадэм щыкӏуам щыгъуэщэ, мис Ревизорым джэгуауэ щытахэщ ахэр, Сонэ Мухьэрбий, Жыгун Тимэ, ар схуэдэу мис абы иужькӏэ звание бэлыхьлажьэ къратри Москва къикӏыжауэ щытахэщ. Ауэду Дед Щукари джэгуауэ щытащ Тӏыхъужь Алий. Дед Щукарим Тӏыхъужь Алий ди Советский Союзым номер одину щытащ. Ауэду Ауэдизкӏэ а гъэм нэхъыфӏ дыдэу къалъытауэ щыта. Шолоховыр еплъщ аби, мыр зэрыстхамрэ жиӏа, мыр зэрыджэгуамрэ жиӏащ, мыуэду джэгуфыну щыӏэу цӏыху щыӏэу си фӏэщ хъутэкъым жиӏащ. Ауэдизкӏэ а и купщӏэр къиубыдат, зерно образа жыхуиӏэр Алий мыгъуэми. Мис а гъэм нэхъыфӏ дыдэу къалъытауэ щыта ролыр. Пэжщ. Е жаӏэжу езыхэм мис моду мыс хъуат, мис моду дгъуват, моду дыджэгуат жаӏэу гъэщӏэгъуэн куэд зрителми а зэманым еплъахэми спектакль иджы нэхъ нэхъыфӏу джэгухэт жаӏэ. Ауэдизкӏэ я гур халъхьэу джэгуу щытащ. Артистхэр. Зэрамыщӏэу кӏуахэр, артист хъунуи зымыщӏэу кӏуахэр. Хъуахэр. Мис абыхэм Тамарэ я гукъэкӏыжхэмкӏэ сыхуейт иджысту ди телевизореплъхэм дыдэгуэшэну. Классих фӏэкӏа къэзмыухауэ къуажэ школым Москва си къуэш нэхъыжьыр абы щыгъуэ парткому къуажэм дэсти, абы Москва сигъэкӏуащ театральный институтым. Шэртэн Аскербийрэ Москва дыщезыгъэджа Ефремов Андрей Андреичрэ накӏуэщ Псыгуэнсуи, сыкъриджэщ си къуэш парткомми. Мыхэр къэкӏуащ, къыхах театрым седжэну кӏуэну Мэзкуу. Укӏуэн жиӏати, зыри жысӏакъым. Сыкӏуэнуми сымыкӏуэнуми сэ нэхърэ илъэс пщыкӏубл сыхъуатэкъым, си пащӏэ-жьакӏэ къэкӏатэкъым. Театр жыхуаӏэр сщӏэртэкъым. Арати, зыри щызмыӏэм щыгъуэ, иджы а Москва къикӏар къэпсалъэри, уэрэд жыпӏэрэ жиӏэ. Нэкъулэн и уэрэдыр а зэманым къежьауэ, нтӏэ. Куэбжэхэр зэӏузох, Уэрамышхуэм сыныдохьэ, Нэкъулэныр тезмылъагъуэу жиӏэу арат абы къежьауэ ар псоми жаӏэрт ар. Ар къезгъажьэри щыжысӏэм щыгъуэ, хъунущ, хъунущ, унокӏуэр, жиӏащ Мэзкуу. Арати, Москва сыкъыщыхутащ. Москва сыкъызыщыхутам си гъусэхэр учителу щытауэ, техникум къаухауэ. Курыт щӏэныгъэ зимыӏэ зы цӏыху яхэмыту, сэ классих фӏэкӏа къэзмыухауэ сакъыхэхутащ. Япэрей илъэсым сакӏэлъекъуащ, етӏуанэрей илъэсым сакӏэщӏыхьащ. Ещанэрейми, еплӏанэрейми, етхуанэрейми Сталиным и стипендие сиӏэу къэзухащ. Диплом плъыжькӏэ театральнэ институтыр къэзухащ. Арати, сталинский стипендиер къыщызатам щыгъуэ Москва радиом сыкъитащ. Мыхуэдэ цӏыхум сталинский стипендие ират, жиӏэри. Артист жыхуаӏэр сытми сщӏэртэкъым сэ. Сэ сщӏэр школым тӏэкӏу дыкъагъафэу, скетч цӏыкӏу гуэрхэр дагъэуву, мис апхуэдэурэ. Школьный самодеятельностым тӏэкӏу сыхэта. Абы сыхэтурэ Шартанов сымэ гуп цӏыкӏу гуэрхэр къыгурыӏуа скетч гуэрхэр ягъэлъагъуэу нэкӏуа. А нэкӏуам сеплъщ абыми, хэт мыгъуэр жысӏащ, мыбыхэм дызэреплъым ещхьу мыбдей тету джэгуу хэт имылъагъунрэт. Жысӏэри ӏейуэ сехъуэпсат. Сехъуэпсати, щэ къыбгурыӏуа еджакӏуэ сагъэкӏуэну щыжаӏэм щыгъуэ, Ар сигу илът къыбгурыӏуа. Хэт ищӏэрэ, седжэрэ сыкъэкӏуэжым, сэри цӏыху къызэплъу сыхъункӏэ хъуну пӏэрэ жысӏэри. Пятигорск дагъакӏуэщ изба читальнэхэм, библиотекэхэм и лэжьакӏуэуи абы дыщеджащ. Абы дыщеджэм ди насыпым кърихьэкӏщ абыми Юматов жери ар краевой театрым я актер бэлыхьт. Абы технической речи дригъаджэрт. Абы еуэщ абыми пьесэ цӏыкӏу гуэр къытхухихщ. Къущхьэр къущхьэбзэкӏэ джэгуу, адыгэр адыгэбзэкӏэ джэгуу, урысыр урысыбзэкӏэ джэгуу. Нтӏэ Кавказым исым, къуажэу исым я зырыз нагъэкӏуати, а псоми дызэхэту къущхьэм къущхьэбзэкӏэ жиӏэу, адыгэм адыгэбзэкӏэ жытӏэу, урысым урысыбзэкӏэ жиӏэу дыджэгуа. Абы дыджэгущ, абыми щэ къыбгурыӏуа. Абы ирихьэлӏэуэ щэ къыбгурыӏуа пятнадцатилетие, по-моему, шыгъажэ бэлыхь гуэр щыӏэу абы Къалмыкъ Бетӏал сымэ нэкӏуат. Нэкӏуарэ мыбы къэдгъэкӏуа сабий къомыр дауэ хъууэ пӏэрэ, дауэ еджэу пӏэрэ жари Къэбэрдейм я руководствэм накӏуэщ аби къыдэплъа. Пщыхьэщхьэ къэвгъэзэжатэмэ, спектакль диӏэти федгъэплъынт, а фи щӏалэгъуалэхэр зэрыджэгум, жари къыжраӏащ. Нагъэзэжщ аби накӏуэри еплъар. Еплъщ абыми, Фатӏимэу джэгуар Дыщэкӏ Кӏунэр дэра жери ныщӏыхьащ. У, зы лӏы дэгъуэшхуэ, лӏы пӏащэ. Къалмыкъ Бетӏал жыхуаӏэр игъащӏэм нэкӏэ слъэгъуатэкъым сэ. Нтӏэ, ныщӏыхьэщ абыми щэ къыбгурыӏуа сыунэхъужащ, сызэрыджэгуар ягу ирихьаӏым. Нтӏэ ар антифашистский пьесэ хуэдэу щытт. Абы щыгъуэ антифашист жыхуаӏэри тщӏэтэкъым, ауэ лӏы сыукӏыу хэтти, сукӏыпа я гугъэу сагъэтӏысыну аращ сэри. Сыгузавэщ абыми, сыкӏэзызу сыкъэтэджащ. Грим тӏэкӏухэр кӏэрысхыжу сыздэщысым, мо лӏышхуэр ныщӏыхьауэ щытти, сыкъепсэлъащ, сэращ Кӏунэр жысӏэри. Молодчинэ жиӏащ, ныщхьэбэ фӏейуэ уджэгуащ, жиӏащ. Дэ театр зэӏутхынущи, ухуеймэ абы утшэнщи, дэ зэӏутхыну театрым ухуедгъэджэнщ, жиӏащ, ухуейм Москва дгъэкӏуауэ мыпхуэдэуэ цӏыху тӏощӏым щӏигъу щыӏащи, абыхэм я деж удгъэкӏуэнщи, абы уадедгъэджэнщ, жиӏащ. Мыбы ерагъкӏэ сыкъагъэкӏуауэращ къуажэм. Къуажэ советыр зэхыхьэщ абыми си адэ си анэм сыкъытрахащ, тхьэ абы сэ самыгъэкӏуэн жысӏэри, смело жесӏа Бетӏалым, абы сызэрамыгъэкӏуэнур. Тамарэ, уэ мис ауэдэ артист щэджащэхэм уазэрыдэлэжьамкӏэ, мис уэ театрым артисту укъэнэнымкӏэ зэрыжыпӏамкӏэ, ахэращ псом хуэмыдэу дэӏэпыкъуэгъуэшхуэ къыпхуэхъуар иджыри еджапӏэ умыкӏуэ щӏыкӏэ, абы и щэхухэр, театрым и щэхухэр, театрым хэт ӏэмалхэр уэзыгъэщӏар уджэгун папщӏэ, ахэращи, насыпфӏэу зыкъэплъытэжӏэ. Зыкъызолъытэж, тхьэ. Ахэр мыхъуам сэ сщӏэтэкъым си гъащӏэр зэрыхъунур. Театру сыкӏуауи сощӏ, мис ауэдэу хуабэу къысӏущӏауэ щымытам ахэр е уэ игъащӏэкӏэ артист ухъунукъым. Уэ ӏейжь цӏыкӏур укъыщӏэкӏуар сыт сыт жаӏэу сытамыгъэгушхуауэ щытамэ, къысхэкӏыну хъунтэкъым сэ артист. Мис ауэдэу къыздаӏыгъыу Алыхьым бгъэдилъхьащ, япэ роль дыдэ сыщыджэгуам махуэ епщыкӏузанэм сценэм ситащ сэ сыджэгуи. Зы бэлыхьлажьэ ухъунущ, сыту артистыфӏ ухъуну жаӏэурэ, мис ауэдэу сытрагъэгушхуащ. Мо Москва и щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтахэмрэ уэ Нтӏэ, сэ сыт, къуажэм къыдэкӏа нтӏэ, хъыджэбз цӏыкӏумрэ? къуажэ, мыст, Итӏани театр. ухашащ. Сыхашащ, мис ауэдэу хуэму, щабэу сыхашэщ абыми. Зэ критик гуэр къэкӏуауэ еджапӏэ сыкӏуэн ипэкӏэ критикым макъ, уи макъыр гъумыӏуэщ, жиӏащ уэ. Арати, гъуэгъуэнапӏэм дей сыкъуэпщхьауэ сыгъуэгыу сыщыст. Шыриязыру мыгъуэр къызбгъэдыхьэри, сыт итырыгъу? Итырыгъукӏэ къызэджэт. Сыт итырыгъу ущӏэгъыр? жиӏати, мыращ къызжиӏар, жысӏати. Уделэ уэ, жиӏащ. Араӏэ фӏыр, жиӏащ. Мис а уи макъыращ, ауэдэу щытын хуейщ, жиӏа. Цӏуугъэнум уимысу щымыту, жиӏащ, мис ауэдэу щытым. Актрисэ бэлыхьлажьэ ухъунущ икӏи уохъури гъуэгу утетщ, къызжиӏауэ щытащ. Мис а псалъэхэр ӏэджэ и уасэщ ӏэджэ и а уасэщ, зэманым. ӏэджэ и уасэщ. А къуажэхэм дыздэкӏуам ауэдизкӏэ фӏыуэ сыкъалъагъути, тыкуэным дыщӏыхьам япэ зэманым. Атӏэ абы щыгъуэ щыгъыныфӏ сытхэр къуажэрат импортный жыхуаӏэр къыздашэри, зыгуэр сигу ирихьауэ щытмэ, ахъшэ зыхадзэр къысхуащэхуу, сэ сымыкӏуами къысхуащэхурэ къысхуахьу щытащ. Сагъэгуфӏэну, сагъэгушхуэну, ауэдизкӏэ фӏыуэ сыкъалъагъути, ерыскъым нэхъыфӏыр сэ сагъэшхыу, мэ, шхэ, шхэ жаӏэу, ауэдэу. Я быным хуэдэу къысхущытащ, я нэӏэ къыстету къысхущытащ. Артист телъыджэу щытахэщ, тхьэ. Махуэ дэкӏкъым ахэр дигу къэмыкӏыжу, мис мы сэ къыздеджами, сэ езгъэджэжа щӏалэгъуалэми ӏэджэ иджыпсту театрым хэтщ, мо институтым щедгъэджахэу, иджыри щыдогъаджэхэ. А ди артист, мис а артист нэхъыщхьэу щытахэм я я дуней тетыкӏэр, я лэжьэкӏэр, дуней еплъыкӏэр, абы и хъыбар дымыщӏу махуэ щӏагъуэ дэдгъэкӏкъым. Ахэр здыхэта, ар зэрыджэгуар, мис ар щапхъэу къахуэтхьу, нтӏэ зэфӏэкӏ яӏар, ягукӏи я псэкӏи мис а ӏэщӏагъэм етауэ зэрыщытар. Мис а ди артист пажэхэр, артист гъуэзэджэ телъыджэхэр, ансамбль жыхуаӏэм хуэдэу-щэ, Зэкъуэту. Зэкъуэту, зэрыӏыгъыу, сыт и лъэныкъуэкӏи зэрыӏыгъыу мис ауэдэу екӏуэкӏа я гъащӏэр яхьащ. Театр зимыӏэр ар народ тхьэмыщкӏэщ ар. Адыгэм Театр щимыӏэм щыгъуэ джэгуакӏуэ иӏэу щытащ. Пэжрэ, мис аращ абы театрыр зыхъуэжу щытар икӏи. Ехъуэж абы ар. Иджы мэджэгу ар. Щыджэгукӏэ артистщ. Щыартисткӏэ значит театрри аращ зэрыщытыр. Артистыр мэджэгу. Абы ещхьыркъабзэ мыбы и джэгуакӏуэр мэджэгу. Джэгуакӏуэр фӏыуэ ялъагъуу щытащ цӏыхум. Япэ зэманым хуэдэу цӏыхум ягъэлъапӏэу щытатэм, иджы алло, ди культурэм куэд ӏейкӏэ зиӏэтынут. Дэтхэнэ лъэпкъми-щэ театр и лъэныкъуэкӏэ зы хуэмэбжьымэ гуэр зимыӏа щыӏэкъым, адыгэми яӏащ. Кӏуэ ажэгъафэ жыпӏэми, джэгуакӏуэ жыпӏэми, дэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ, дыщыщӏалэ цӏыкӏухэм щыгъуэ, дэ ди ныбжьми къэсауэ щэ зыкъом щыӏащ абы. Пщыхьэщхьэм джэгухэм щызэхуэсамэ, сыт. Зыгуэркӏэ-щэ апхуэдэ щӏалэгъуалэ зэхэс, зэхуэс щыӏамэ-щэ, абыхэм щэ зы джэгукӏэ гуэр щыӏэу, сыту. Адрейуэ дэ ди адыгэ хабзэр къапщтэу щытым зэрыщыту театр, урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, театрализованнэщ жыпӏэ хъуну, сценарийм и тету йокӏуэкӏ жыпӏэ хъунущ. Е нэчыхьытх кӏуэу щӏы, е кӏэлъыгъакӏуэу щӏы, е нэгъуэщӏуи щӏыи, адыгэ хабзэщ жаӏэжращи, абы зы щӏыпӏэкӏэ зыгуэр дэбгъэху мыхъуну, ауэдэу зы сценарий гуэрым тетурэ йокӏуэкӏ, абы сценарий щыщыӏэкӏэ, абы хэтхэри зыкъомкӏэ артистын хуей мэхъу. Ауэдэу жыпӏэмэ, шэч хэмылъу, ди дэ ди нобэ диӏэ театрми лъабжьэ зэриӏэм шэч хэлъ. Театр зэи щыӏэнукъым актер имыӏэу. Зы актерыр лӏащ жыпӏэу утӏысыж хъунукъым, абы и пӏэм мыдрейр псынщӏэу къызэрибгъэувэным иужь итын хуейуэ аращ. Аращ ди искусствэр щӏэмылӏэжыну сыщӏигугъэр сэ. Дэ ди искусствэр зэи лӏэж хъунукъым. Нтӏэ, Тамарэ, зэрыжыпӏэмкӏэ, ди артист цӏэрыӏуэхэр, драматургхэр, режиссерхэр къытхэмытыжми, абыхэм я лэжьыгъэхэр, я ӏэдакъэщӏэкӏхэр, я псэукӏар, я дуней тетыкӏар, я джэгукӏар къытщӏэхъуэ щӏэблэм яхывопщэ. Абы и щыхьэтщ икӏи жыпӏэ хъунущ ахэр нобэ дэ мыпсэужми къытхэту. Тэмэмщ. Упсэу, Тамарэ, нобэрей пшыхьым узэрыхэтамкӏэ Тхьэм фхущӏигъыхьэ. Сэри фӏыщӏэ ин фхузощӏ сыкъызэревгъэблэгъамкӏэ. Театрым и махуэмкӏи иджыри зэ сынывохъуэхъу. Упсэу. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, узыншэу фыщытхэ.